koroonakarikas jätkub ning oleme oma võistlusega jõudnud viimase ehk neljanda veerandfinaalini. Pärast tänast on koroonakarikat alles jäänud veel kolme kohtumise jagu. Aga et me saaksime poolfinaalide juurde asuda, tuleb esmalt veerandfinaalid lõpuni mängida ning loosi mootori tahtel on meile viimaseks veerandfinaaliks serveeritud maiuspala. Taaskord teist korda selle koroonakarika jooksul näeme Raute Derbit, sest Fortuna tahtel lähevad vastame siin Nõmme Kalju poolkaitsja Sander Puri ja FC Flora keskaitsja Märten Kuusk. Tere mehed! Tervist! Sander, paistab, et see loosimootor neid Tallinna Derbisid armastab, sellepärast, et sul avavoorus oli sul vastas Roosnup Levadiast ja nüüd on Kuusk Florast. Eks algul tulebki tugevamad välja lülitada siis finaalis kergemna. Ja Märten, sul on see Kaljuga madistamine, et avavoorus oli Meerits ja nüüd on Puri, et kumb neist ikka see keerulisem on sinu mõelest vastane? No, eks mängu lõpus on näha. Hüva, aga hakkame siis mänguga peale. Loosi tahtel, Sander, sina oled esimene vastaja. Esimene voor nagu ikka mängija koduklubi, ehk et sinu puhul Nõmme Kalju. Ja esimene küsimus kõlab järgmiselt. Ma esitan sulle kolm väidet, üks neist on vale, sa pead ütlema, milline on vale. Väide number üks. Igor Subotin realiseeris 2019 Premium liigas rohkem penaltiid kui Maximiliano Uche. Väide number kaks. Subotin andis 2019 Premium liigas rohkem väravasööte kui Kaspar Paul. Väide number kolm. Subotin lõi 2019 Premium liigas rohkem väravaid kui Liliu. Viimane on vale. Subotin ei löönud rohkem väravaid. Eksid! Subotin lõi 12 ja Liili 11 väravat Premium liigas, aga söötude osas oli Paul Subotinist 8-6 ees. Okay. No, kahju. Teine küsimus Kalju kohta. Luxemburg, Liechtenstein, San Marino ja Fääri saared. Neist neljast riigist kolme esindajatega on Kalju oma ajaloo jooksul eurosaaredes kohtunud. Millise riigi klubiga Kalju eurosarjas mänginud ei ole? Ma arvan, et ma tean. Ma arvan, et San Marino omaga ei ole mänginud. Sul on õigus. San Marino klubiga on Eesti klubides peaks olema ainult Levadia mänginud, kunagi aastaid tagasi võitsid. Märten, kas sul oli aimdus oli õige? Mul oli sama pakkumine. Aha, jah, et siis Luxemburgiga eelmine aasta Tude Lange'iga, Liechtensteinist Vaduusiga ja Fääri saartelt B36 nimelise satsiga, mis on huvitav nimi jalgpalliklubile. Nii, Sander, üks punkt sulle enda klubi voorust. Märten, küsimused Flora kohta. Natukene analoogsed, et ma olen proovinud, et oleks nagu sama tüüpi küsimused. Ehk et sama oodi, kolm väidet ja üks neist on vale. Milline? Väide number üks. Lassi Sinjavski oli 2019 Premium liigas rohkem väravaid kui Frank Liivak. Väide number kaks. Lassi Sinjavski andis 2019 Premium liigas rohkem väravasööte kui Rauno Alliku. Väide number kolm. Lassi Sinjavski mängis 2019 Premium liigas rohkem mänge kui Erik Sorga. Teine on õige, et andis Allikust rohkem väravasööte. Raske pakkumine on siin esimese ja kolmanda vahel. Väravaid nad lõid suht sama palju, sama suurusjärgus liigakogud. Nii et see on nagu keeruline. Samas Sorga nagu mängis suht kogu aeg, kas siis vahetusest või... Ma arvan, et ta lõi ikkagi rohkem väravaid kui liigak ja ma pakkun, et ta siis kolmas on vale. Ei ole. Sinjavski lõi 6 ja Liivak 8 väravat. Aga mängudega oli nii, et Sinjavski käis kõikides mängudes väljakul. Ja Sorga käis 34. mängus väljakul. Okei. Nii et sel puhul läks nüüd siis punkt kaotsi. Teine võimalus sul avavõrus punkt teenid on järgmine. FC Flora on oma ajaloo jooksul suutnud eurosarjas vastasest kahe mängu kokkuvõttes jagu saada ainult kaks korda. Mullu mängisid üle Serbia klubi Niši Radnički. Mis riigist on pärit teine klubi, kes on Florale eurosarjas kaotanud kahe mängu kokkuvõttes? Jaan vastust.
ma arvan, et ma tean ka. Kas see oli Skandinaavia punt? Ma arvan, et see on Skandinaaviast ja mul tuleb nagu meelde, et klubi nimetust ma täpselt ilmselt ei tea, kui ma arvan, et see oli äkki mingi Haugesund või midagi. Et ma arvan, et see oli Norra. Norra on õige, selles saab punkti. Haugesund ei ole õige. Oslo Lyn oli see klubi. Okei. Okay. Avavooru RL 7-1-1. Sais, kas sa selle Sinjavski küsimus vastust teadsid? Ma ei teanud. Ma arvasin, et Alliku andis rohkem sööta. Ma oleks selle mööda pand vist ka siis. Okei. Okay. Nii et väga tasapäeviselt oleme alustanud. Teine voor on Eesti jalgpall ning Sander vastab esimesena. Noh, mul ikka meeldib neid küsimusi teha. Eesti koondise poolkaitsja Sander Puri on profikarjääri jooksul mänginud 12 erinevas klubis. Milline neist saavutas 2019. aastal oma riigi meistrivõistlustel parima koha? Jumal küll. Mul pole õrra. Ma ütlen kohe. Enda klubi ei eksisteerigi enam. Larissat vist ei ole, Papalo on, on, on küll, Larissa on kõrgliigas tagasi. Tean küll, no. Kups võitis ju, meistriks tulid. Õige vastus, Kuopio palloseura. Tuli Soome meistriks. Teise koha sai antud arvestus muuses Levadia, kes võitis hõbeda eelmine aasta. Ja kolmanda sai siis Kalju, kes sai pronksi, jah? Ilmselt küll, jah. Ja, sest et Waterford minu mõelest oli kuues alles. Ja just, vot. Nii, 2-1 läksid ehtumas asja, aga nüüd on sul teine küsimus ka veel Eesti jalgpallivoorus. Milline Premium liiga klubi omas 2019. aastal suurimat koduväljaku eelist, ehk kes teenis kõige suurema protsendi oma punktidest, kodumängudest? Vihje, et Floral oli see protsent 46 ja Kaljul 48, aga selle antud arvestuse võitjal koguni 78% punktidest koduväljakul. Okei. No jah, meil oli see päris madal, ma mäletan, me siin alguses saime võõrsid palju rohkem punkti esimestes mängudes. Kes see võis olla siis, no? Ärten, sa tead või? Ma ei oska pakkuda. Muiga küll sellise näoga, et aimdus on nagu olemas. Aimdus võib olla. Tahaks pakkuda nagu Narvat, et seal on kõigil alati raskena. Tartu. Kuressaare. Ma ei tea, ma panen lampina. Panen näiteks... No Tartu sai, no. Ei ole, Tammeka pole õige vastus. Õige vastus on Kuressaare, kes siis 78% punktidest võttis koduväljakul, ehk et see meretuul ikkagi aitab saarlasi, seal ei ole midagi teha. Ja siis teise koha antud arvestus sai muuses Maardu, kes sai 76% koduväljakul, aga neil oli vist see kuu maastik või mis seal oli, et juu, see tuli appi. Okay. Need ringid moodustid alternatiivse väljaku joonistiku. Uffa ringid. Just, nii, Sander juhib 2-1, aga Märtenil on nüüd kaks küsimust Eesti jalgpalli voorust vastamisel. Esimene neist, 77 koondise mängu ja 10. Hooaeg järjest välismaa, kus juures kogu selle aja on ta mänginud ühes ja samas riigis. Kes on see Eesti koondislane? Tean. 10. 10 aastat, jah? 77 mängu. Väravaid ka löönud. seda ma ei hakka ütlema. Okay. Kas on või mitte. See paras kaits ja Skandinaaviast ja jälle Norra pool kisub. nagu esimese küsimuse puhul või teise küsimuse puhul. Nagu kaalukausil on teniste. Mõtlen, kes kaitsetest veel on. 10 aastat. Päris pikk aeg. On küll. On küll.
Ma arust ei ole, Taio ei ole ma arust vahetanud seda riiki. Ma päris pikalt olnud seal, teised nagu vahetavad rohkem klubisid. Ma ütleks, et see lojaalne sellele riigile on Taio Tõniste. Sul on õigus, Sander Puri meeskonnakaaslane täitsa noorte päevilt vist on ju, Sass. Ja me alustasime täitsa koos nagu selles mõttes selle. Et Taio Tõniste tõesti, 10. hooaeg tal Norras käib, esmalt Sondalis, nüüd Bergeni Brannis ja seis seega 2-2. Nii, Märten, sinu teine küsimus selles voorus. 2019 teenisid Premium liigas 3 klubi hooaja jooksul 5 punast kaarti. See oli siis ka kõrgliiga kõige kõrgem näite klubi kohta. Kaks neist oli Kuressaare ja Tulevik. Kes oli kolmas 5 punase kaardiga klubi? No me ei olnud kindlasti. Kalju võis olla, Vaadja võis ka olla, Transi kohta ei oska öelda, ka agressiivselt mängivad. Millegi pärast kisuks meile Vaadja poole. Seal Osipovid ja asjad said päris palju kaarte. Ma pakun FC Ilja Vaadja. On õige vastus. Tõsi, see mäng, kus 4 punast tuli, see oli küll karikamäng. See oli see Nõmme Kalju vastu Hiiu, kus oli see, et Levadi oleks ühe punase veel saanud, siis mäng pooleli jäänud, sellepärast, et noh, 7 mees peab väljakule mängida saaks. Et, aga Levadi sai tõesti ka kõrgliigas 5 punast kaarti. Kas keegi oli, Sander, olid sa varem, sa olid selles mängus ju osaline ka või sa olid vahetuses, ma ei mäleta? Ei olnud, ma ei mänginud, ma ei olnud osaline selles mängus. Aga olid sa varem näinud mängu, kus üks võistkond saab 4 punast kaarti? Ma ei olnud näinud ja ma isegi mäletan, et seal kohtunikud seal oma vahel arutasid, et kuule, aga kui järgmine veel, keegi veel saab, kas me siis peame ära lõpetama või midagi nad seal arutasid oma vahel. See lugemine läheb sassi, vaata, noh, 4 punast juba. No, seda... Siis oma kohtuniku abitse lahti tegema nii vahepeal Nii, aga Märten, sa läksid selle küsimusega 3-2 juhtima. Nüüd läheme viimase vooru juurde. Üldine jalgpall. Sander, esmalt sulle 2 küsimust. Nii. 4 riiki. Norra, Türgi, Austria, Šveits. Kes neist ei ole praeguse seisuga taganud kohta järgmise aasta Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril? Ehk siis sellel turniiril, mis oleks pidanud mängitama sel suvel, aga mängitakse järgmisel aastal. Norra ei mängi praegu. Õige, on. Nemad mängivad play-offi esmalt Serbiaga ja kui võidavad, siis Šoti Israel võitjaga. Nii et Erling Braut Haalandi osas on olukord veel lahtine. Seis 3-3. Täna on Norra teema teemaks. On jah, päris palju Norrat olnud mul sisse, on tõsi, jah. Nii, nüüd ei ole küsimus Norra kohta. Sander, teine küsimus sulle. Kes tuli 2019 Ukraina meistriks? Sahtjoor. On õige vastus. Samuti. 4-3 lähed juhtima. Ja seal 2 varianti on ju, kes tuleb. Aga sa teadsid või pakkusid praegu? Teadsin. Ma jälgin vähe, mis sa eelmistes mängudes, eelmiste vastastega oled küsinud ja siis vaatsin üle kõik riigimeistrit. Nii et otsa jäid vahele, sa pead mõtlema mingi uue lähenemise. No, väga hea, järgmine kord, siis kui sa poolfinaalisid lähed, siis ma hakkan ilmselt mingi Indoneesia või Tai meistrit küsima. Kas see on okei nagu? Siis sügavale ka jääb minema. Hüva, aga Sander, sa läksid nüüd omakorda 4-3 juhtima, Märten sulle 2 küsimust. Esmalt samamoodi, 4 riiki, USA, Holland, Iraan, Chiili. Kes neist ainsana osales 2018. aasta MM-il, kahe aasta tagusel MM-il? Sa ei mänginud, ma arvan. Hollandit ka ei mäleta, äkki neil läks siis halvasti ja ei saanud sinna. Ülemineku periood nii-öelda. Siis on Iraan ja mis neljas oli? Chiili. Nagu ka ei mäleta, et oleks mänginud seal Venemaal. Nii et... Pärast kaldub sinna Iraani poole. No ma pakun Iraan. On õige vastus. Iraan oli MM-il olemas. Muuses Chiilit ei olnud, aga Chiili fänne oli küll ja mitte üldse vähe. Et nad fännid ei lasme nad sellest segada, et neil satsi ei olnud. Et need seal mõttesid Venemaal ikka.
aga tõesti, USA jäi siis MM-il kõrvale Holland ka. Nii, seis 4-4 ja nüüd on Märten üks küsimus meil veel lauas, kui sa vastad õigesti, oled sa poolfinaalis, kui ei vasta õigesti, siis selgub võitja lisaajal. Ja no, sina ütlesid, et sina meistrid üle ei vaadanud, erinevalt Sandrist. Kes tuli 2019 Türgi meistriks? Oi, Türgi meistrit ma küll ei vaadanud. Proovin silmadest lugedes. Türgi, nii, kes seal on? Fenerbahce, asjad. Enamus on sellest Ankara klubid. Seal tugevamad. Oli seal nii palju erinevad. Fenerbahce, Galatasaray. On vist need kõige tulisem derbi on vist Fenerbahce, Galatasaray murust, aga... Fenerbahce. Miski pärast. Ma pakun Fenerbahce. No, Sander, on see õige vastus või? Ei, see on vale. Galatasaray võitis. Ei! Galatasaray edestas kahe punktiga Basaksehiri. Besiktas oli kolmas ja Fenerbahce see kord suisa kuues. Okay. Nii et seis... Härrased jalgpallurid on meil 4-4 ja nüüd on meil vaja lisaajal võite selgitada. Selle jaoks on teil vildikas ja paber valmis. Ei ole, mul läks ta meelest ära. Aga toon ruttu, jah. Kuidas? Toon ka vildikas. Toon ka vildikas, jah. Nii. No. Seis on 4-4. Lisaja küsimusele tuleb vastata siis arvuga ja kes pakub lähemale, see võidab. Kui te mõlemad vastate õigesti, siis ma pean teise lisaja küsimusi jooksu pealt leiutama, aga ma saan sellega hakkama. Nii, okay. Küsimus kõlab. Euroopa kõige edukam jalgpalliklubi on Madridi Real, kes on meistrite liiga või siis tema eelkäija, mis on Euroopa meistrite karikas, võitjaks tulnud kokku 13 korda. Aga küsimus on nüüd see, et mitu erinevat klubi on alates 1956. aastast, kui seda meistrite liigat või meistrite liiga eelkäijat mängitakse, mitu erinevat klubi on Euroopa meistriks tulnud? Praegu peaks meil käima 65. võistlus, ehk 64 championit, aga mitu erinevat klubi? Mitu erinevat klubi. On küll. Ei jõua neid üles nimetada. Peab vist uupi pakkuma. Täpselt ma kahtlustan. Täpse vastusega, no kes täpselt pihta saab, siis see on ikka väga, väga vingelt pandud. Ja seda ma küll. Kolm teid. Reaalil ja 64 võistlust on kokku, jah? Just. Et ma arvan, kui ma peaksin praegu kõik need üles lugema, ma ei ole kindel, kas ma loeksin kõik klubi ette peast. Okei. Okay. Aga küll sa loeksid, sina ikka loeksid, jah? No ei ole nii kindel. Midagi läheks kuskil valesti, ma arvan. Panid ära, Märten, või? Mul on pandud. Sinu kord. Ma panen. Nii. Vähe vist sai, oota. No ma jätan, nii vahet ei ole. Nii, siis 3, 2, 1 ja siis näitame. Poolfinaali läheb Märten Kuuske. 21 on ülimalt täpne vastus. 22 on õige vastus. 22 klubi on selle võitnud, nii et sa olid praegu jackpotile väga, väga lähedal. Paningi sõike jackpoti numbri 21 ka. Backchecki numbri. Jah, sest 22 klubi need tulevad 10 riigist, et Hispaania, Inglismaa, Itaalia, Saksamaa, Holland, Portugal, Prantsusmaa, Šotimaa, Rumeenia, Jugoslaavia. 22 klubi on Euroopa meistriks tulnud. Võt, selline mäng täna. Väga lõpuni välja, väga põnev. Aga edu siis.
Ja, aitäh suurepärase mängu eest. Sander, on sul mõni muu soovitus ka veel Märtenile poolfinaaliks kaasa anda peale selle, et tuleb siis nüüd kõigi 205 liikme, ei, 211 FIFA liikmesriigi meistrid üle vaadata. No, kõik Champions League ja Euroopa liigi võitjad tuleb üle vaadata. Ja siis Euroopa ja Champions League või? Võitjad tuleb üle vaadata. Seal Aasia Champions League. Ja ei, me läheme siin Aasia, Aasias on lisaks Champions League'il on olemas ka Aasias ja nõndalt Euroopa liiga või see Aasia tugevuselt teile klubisarja. Ma arvan, et sealt hakkavad nüüd küsimused tulema poolfinaalis, et see on selline paslik asi, mida uurida. Aga aitäh, mehed, selle mängu eest. Koroonakarikas jätkub juba homme esimese poolfinaaliga. Oleme terved ja kohtume varsti väljakul. Ja, aitäh. Tervet. Näeme.